Tunog. Id. Big. Ulit, gi. Gid. Nid. Sid. Sid. Lid. Bid. Hid. Nid. Tid. Ha. Lid. Hati. Hatid. Hatid. Kid. Dib. Ulit, di. Dib. Did. Did. Lid. Pid. Weed. Hid. Mid. Ya. Kad. Kid. Mid. Id. Kapatid. Gid. Ang sinulid ay Tid. Ako ay nip sa bukid. Ang kapatid ako ay sa silid. Tunog. Ik. Gik. Nik. Sik. Biik. Titik. Bik. Hik. Ngit. Ti. Hik. Ti. Tik. Hak. Halik. Panik. Kik. Lik. Pik. Wik. Putik. Tapik. Dik. Mik. Ik. Mataik. Bik. Biktima. Ulit mo. Biktima. Ito to. Nani pinasa? Ay, nabasa mo na ba yan? O, sige. Apo. Tahimik ang nik. Ako ay balik sa picnic. May takip ang latik. Very good.